Эфирде Республикалық радионың ноғай бөлігі. Күн жақсы болсын, бәрі жолдастар. Заман сөйле 13 сағат 10 дақиқа. Басылаймыз, сүйі оттан да күшлі деп аталған бізім радио беруімізді. 2022 yılda Qarashay Şirkeş yerinin 100 yılı. Республикамыздың бәрі қалаларында, ем районларында білімлендіру, маданият, спорт тармақларында мерекелі амаламалар озадылар. Көп болмай Қарашай Шеркеш Республикасын басшысы Рашид Темірезов регионның 100 yılına бағысланған амаламаларды озғару бойынша іші көптің елісін озғарды. Республиканың басшысының белгілеуінше білімлендіру, маданият кесегінен басқа мәнелі ЕС регионның социал экономикалық өрленуіне, яңы производствосының ашылуына, инженерлік инфратүзілісті игілендіруге етіледі. Ем Қарашай Шеркеш енінің 100 yılında Рашид Темірезовтың айтуынша, адемлердің яшау сапатын игілендіру бойынша, есапларды шешуде игі себеп болаяқ. Правительствосының ағзалары республикадың башысына бұйыл ашылаяқ социалық ем инфратүзіліслік объектлердің әзірлік ақында білдіредім. Республикадың юртында бәрісі 100-ден артық объектлердің құрылысы әм капиталық ремонты бардырлады. Бұйыл ауыл хозяйства, гидроэнергетика, құрылыс материаллар производства тармақларында инвестициялық проектлерді яшауға ендірудің қалыбында 7 производствалық объект ашылаяқ. Үші көптің қатнасушылары сентябрь айына қараланған республикадың күнін Москвада президентациялық амаламалардың ем Кремль дворецінде қабарды балқылар ем Адыгея республикаларымен біргелес байрам концертін озғарудың кеплерін тергеділер. Ana yarım geç ölümde
Bəli yıldızlar, söylettiğiniz belgülü, burungu, Karaydarman Kızıl Gül deyken suyu aqında destanının birinci kesegin. Sonuman bizim bəli radiotınlaşularımız, priyomiklerden qasına yuq em erulü olup oltırınız, biz xabarımızdı baslayınız. Тараптан баслайым ай деп мінет етесіз сізін көңіл хошлайым ойынымнан күлкіді бұлайымға қоспайым олтырыңыз есітіп қызыл гүл ярдан баслайым ой дивана болып яралар көп қыдырдым қырларын ал ендігі қарайдар қалдырмай айтсын сырларын олтырыңыз есітіп екі ашықтың ерларын ой Басыңда көгершіндей көзелім ару едің ясыңда қалды менің назарым қабаман қасыңда қараңғыда жүргенде шам янады басыңда мүсіл алмай емісі ақ төсіңнің үстінде ашап тоймас адемзат емісіңді ян бүлбіл мұңшылығым айтайым яхшы тыңла қызыл Сүрдім дауран қызыл күл тамам көзел шағында сенің текім бір көзел гүл ялығы басында кел ойнайық екеуміз қызыл күл ярым бауында сол бауында ойнасам тағар дертім бір қалмай арманышлы қалдым дүнияда қызыл күл ярым сен алмай Yastan beri kızıl gül, Көңілім сенде болған соң, Не тейім қызыл гүл, Менен амал озған соң, Өкінмей мен озғанға белгі соңы хайырды, Икірімсіз бұ дүния, Қызыл гүл сенен айырды. Қыдырып бақша бауында кезер едім бүхиял Сөйлігін сөзің насихат шырынлікте тілің бал Қасыңға рахат кімі көзің күмар езің ал Гүл езіңді көргінде хайран болып қалдым ал Қарайдарын кетейік сөзің болса айтып қал Kızıl gül. Hey, kara yerge kar yağsa kara bağrım saz bolar. Hojaştarhan gözeller söylemegön naz bolar. Kekkelleri kıyılıp yalan selpi kız bolar. Yoktur hojaştarhanda mendey gözel az bolar. Al yerinin astında arı beri kezersin, Kabağımın kasındı yağıp menen bezersin, Yaşımdan yamandı onda barsan sezersin, Al yerinde oynatıp aldın ıday şappasın, Yoktur hojaştarhanda, mendey gözel tappasın.
Kuyruğu kızdın şaşınday, al yerinin sılu at, bolmaz kojaş tarxanda, menim tekim gözel zat, qaradı menim qaslarım, aq qağıtqa yazgan xat, burunğudan qalğanday, bu aytqanım aqiqat, at öltürüp tappasın, yan qaraydar mendey zat. Karaydar. Hey, sen bir yalgan yarımsın, yürüsüm elden kezleymen, kızıl köl senden payda yok, men bir gözel izleymen, gözüm tüskön gözeldi dünya berip alarman, gözel süysem men onda, mekan tutup kalarman. Kızıl gül. Kızıl gül yardan ayrılıp karaydar kalay ketersin, baraya yerin uzaktı ölüp kalsan netersin, aşığın esine tüskondü ah seni dep aytarsın, yan karaydar aşığım neşe künnen kaytarsın. Karaydar. Hey, al yerinim astımda, ağıl körsüm yerlermen, koltuğumda kobuzum oynarmın da külürmen, ajel alıs tuğuldu, vaqıt yetse ölürmen, alğasama kızıl kül altaydan son kelermen, ziyada aqıl oylanıp şirin söylür kızıl tül, kuralay 90 könündü men kelermen yan bülbül, kadirli yazda kelmesem yar süygönüm sonnan bül, gözel süysem men onda belki qaytpam kızıl kül. Kızıl gül. Yatsam tursam karaydar sen bolarsın tülegim, tal oynına salganman ardan appaq bülegim, karaydar sennen ayrılsam kılsa baslar yüregim, yüregimnin ılajın tabar meken yaraqşı, yaxşı yolga bar endi körüskenşe kün yaxşı. Uşpa şarlak sarayda kızıl kül kaldı zar bolup, aylanamdı su alıp yürür yerim tar bolup, uşup barsam artımdan kos kanatım bar bolup, keler meken karaydar kara baktım yar bolup. Kara aşırdım karşıgaday karaydar tuvarından uşurdum, yılamağa üy alıp yırman könlüm keşirdim, karaydar dayt karıptı öz baktına tapşırdım. Ay. Karaydar sol ketuvmen ketip yolu kırımga yolugadı, kırım kanının körüslü yarısı üykün toyu bolup tur ekin. At yarısqa karaydar da kosuladı. Al yeren ozup, karaydar barğı aladı. Al yerenge kırmızılardın közü tüsödü. Han balası karaydarga elşi verip, al yerendi satsın dep tileydi. Karaydar ananbaydı. Han balası aşulanıp, küşkün tartıp almağa bel buvadı. 2-3 gün yal etip karaydar yolga şadı. Han balası karaydarın artından kuup barıp, saklaularından ıslatadı. Sılağandı bilmedin, endi al yerendi satsan da, satpasan da kaldırayaksın, deydi ol. Sol zamanda karaydar koluna kobuzun alıp, yırlaydı. Hey, asılı ayvan bolsa da, yetpes buğa uşkan kuz, armıratka yetkergen, al yerenge koğulum hoş, 106
altın bersen de kene bir men sağa dost. Uşkan kustay al yeren yürüsü artık ziyada. Eşte korkan dünyada yalgız yürsem kayada. Münsem ayvan düldülüm. Bolmaz eş bu dünyada. Kırkısladım yapanda al yerenin ayından asıradım sakladım asıl ettim tayından yesir aldım barğığa Kırım hanın toyundan sauqat bolsun şirin yan al yerenin basından kızday ağam kılıklı 90 öner üründü bersen saulay kırımdı kene bermen yerendi Хан баласы сақлаулары мен йыртыңлап мауығып тұрғанда қарайдал ар жеренге атылып мініп қашады. Қаты шабыспан ал жерен қуғыншыларға еткермей кетсе де бір жерде сүрініп жығылып өледі. Сонан соң қарайдар яяу қалып амалы құрып кері қайтады. Қарайдардың қайтар заманы озып қайғысынан қан жұтып жүрген Қызылгүл қарайдармен бірге ойнаған терек астында отырып мұңайып ырлайды. Hey, vadesi ozdu karaydar kuruldu yazlık sabanı altın karız bir süyüm al yerenin tabanı kızba yeren yuvarmas tap ayvanın şabanı karaydardan kol üzdüm ozda o keler zamanı кетейим қарабасым хор болды қайда мекан етейим ішім толар дерт менен ойнамаса күлмесе қызыл күл қарып нетсін бір хабарын білмесе келер бұғай қарайдар әжел етті білмесе қызыл күлдің авазын естіп ян бекесі келіп шығады Қызылгүлді жұбатып, Ян бикесі сұрайды. Қызылгүл Ян бикесіне қарап, ябап орнына мұңайып ерлайды. Кешікті ярым келмеді, озды заман болды, кеш өліп қалса қарайдар, қалай болар менім іс өліп қалса қарайдар, Қызылгүлге болды күш, дивана болып дертінен қиын болар менім іс. Қарайдарым келгенше алға сайман ян бике шой. Ян бикеш. Деді сонда ян бикеш бұл айтқаның болғайма келе егін білейім ішін бұрып толғайма қарайдардың дертінен қайғы тұтып мұңайма Қайтар бұғай қарайдар ер қиыры турадан, қарайдар маң қауысып, сонда болар мұрадым. Ой. Алтын тақтын үстіне алшымылды құрайық, алға сама қызы күл бір аз күн көшідайық. Қанғасында балшы бар, еркеуміз барайық. Балаштырып қызыл күл, қарайдарды сұрайық. Бәлі ұлысылар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.